Hello, hello, hello. Welcome. Welcome. Wek ca ke lor arëët, mïth ke Bɛ̈nydït. Wek ca ke lor, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Raan jam kënë wek tënë, ɣɛn ë cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛth. Kɔc juëc ke wek aŋic rin cä cï ke piŋ, acän aya ke lueel thaa thok ëbën. Të bɛ̈ yɛn Facebook nyin ke rin cä ya ke lueel ago kɔc daai, ku raan ŋic daai for the first time. Ke bï rin cä nyic, an Yecu Kërtho aya gam ke duluäŋdiɛ̈. Ku kë bï yɛn Facebook nyin, ë wɛ̈t Nhialic, yen ka kaar ba bï share. Kënë wek wa wut ke Nhialic, ku wek kɔc nhiar Nhialic, ku kɔc nhiar bï piŋ wɛ̈t de Nhialic. Yen ka bï yɛn, acän an kën ŋadï akën tääu, akën tääu të yan kɔc tïŋ kɔc cï bɛ̈n. So aba jäl guɔ puɔ̈l ya. Ɛn kɔc duɔ tiit määth, cɔk aa raan tök wala kɔc ke rou ke cï bɛ̈n, ke ɛn kan göl. So, but an cï bï gääu arëët, wek kɔc diäŋ cï bɛ̈n, ku wek kɔc bï bɛ la daai alë. Ke wɔ kën guɔ gɔl, Nhialicda abuk piɔ̈ɔ̈ny, Nhialicda abuk kɛ̈n nɔm, wɔ nɔŋ diɛɛr, yen wɔ ke Nhialicda kɛ̈n nɔm. Din Bakër, ai diɛɛr ke rou, anyic kɔc kɔ̈k ke wek keek, sound aba tääu röt piny määth in the background. In fact, aba cu stop. Ku ba jäl bɛ tääu të cïn wɔ thök. Dindɛn buk ker, ë dit 41. Ë dit 41. Anyic kɔc kɔ̈k ke wek, ku raan kuc en, ke yïn ba kuany cök. Aye raan nyic en, ke wɔɔk, ke ka ba ker kënë ɛn. Ë din, ë jam lë, ɛn cie kë be dɔk. Ɛn cie kë be dɔk. Yen ke din buk ker. Ë jam lë, ɛn cie kë be dɔk, ɛn cie kë be dɔk. Ɛn cie kë be dɔk, ɛn cie kë be dɔk, ɛn cie kë be dɔk, ɛn cie kë be dɔk. Ɛn cï dhöl yök, dhöl ye cïn thou. Cäŋdït de Yecu, duk piɔ̈ndu cɔl dhäär. Cäŋdït de Yecu, duk piɔ̈ndu cɔl dhäär. Cäŋdït de Yecu, duk piɔ̈ndu cɔl dhäär. Yen ë cak yïn cï nhial ku piny. Acïn kë be tɔ̈ ca Nhialic gäm wei. Acïn kë be tɔ̈ ca Nhialic gäm wei. Acïn kë be tɔ̈ ca Nhialic gäm wei. Tiɛpdiɛ̈ ka nhial agut guɔ̈pdiɛ̈. Wɔ cï durith ja cu Catan ciɛɛc wei. Wɔ cï durith ja cu Catan ciɛɛc wei. Wɔ cï durith ja cu Catan ciɛɛc wei. Durin cieŋ piny ku aba wɔ nhial. Nhialic wɔ tuɔɔc wei, atuc wɔ mɛnhde. Nhialic wɔ tuɔɔc wei, atuc wɔ mɛnhde. Nhialic wɔ tuɔɔc wei, atuc wɔ mɛnhde. Tuc wɔ wënde, bï wɔ bɛ̈n lony. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Aluel dït, ɛn cie kë be dɔk. An cï ber dhuk ciëën, an cï cieŋ piɛth yök, an cï dhël piɛth aca yök, dhël cïn yic thou. Yen ke ke lueel din, ë din piɛth arëët, ë wɔk encourage, na ca ŋö bɛ̈n, ka bï wɔk bï them, ku ka kɔɔr bï wɔ nyaai ë dhël de Nhialic yic. Ke ka lueel raan, alueel an cï bï dhuk. Ku yen ke cɔ̈ɔ̈kdu ya. Because dhuk ciëën acïn kë yïn wɔ. So we din piɛth arëët, I encourage you, na kuc en, ke ka ba bɛ la ker. Anɔŋ din ba ker tënë, ë din aca bï ker ëbɛ̈n. Tɛ̈kdë ë cök 1, yen ka ba ker. Ë cök 1 yen ka ba ker, or cök 2, acan ë din aca nyic apiɛth. Aca nyic apiɛth. Yen ka can bï ker ëbɛ̈n. Let's see. Okay. Cï mec arëët ëtɔ̈ tënë. Ë dit 95. Ë dit 95. Ë cök 1, yen ka ba ker, ca kɔɔr ba ker ëbɛ̈n, ku bï raan dɛ̈ bï ŋiɛc la lueel, të ker ayak thïn, yen ke të yen ë ker thïn. So, ë cök 1, yen ka ba ker or cök 2, ë jam ëlä. Ɣɔn gam ɛn yïn Bɛ̈nydït, ɛn cï jam ya ca bï dhuk ciëën, ku ëmɛn ɛn cï rɔt dhuɔ̈k ciëën. Yecu nyuɔ̈th rɔt, Kërtho nyuɔ̈th rɔt bï piɔ̈ndiɛ̈ jai, piɔ̈ndiɛ̈ jai në wël ke jɔŋ rac. Jɔŋ adhuɔ̈m ë athem piɔ̈u, ku ɛn bï themde gɛ̈i yïn. Yecu nyuɔ̈th rɔt, Kërtho nyuɔ̈th rɔt bï piɔ̈ndiɛ̈ jai, piɔ̈ndiɛ̈ jai në wël ke jɔŋ rac. So, acïn raan lëu bï wɔ kony, can cuk bï dhuk ciëën, ee Yecu Kërtho. So, yen ke yen raan jam, aye lueel ëlä, Yecu cu rɔt. Cu rɔt na lɔ̈ɔ̈m, bï piɔ̈ndiɛ̈ jai, bï jai në wël ke jɔŋ rac. So ke cök ke 2, and I encourage you, ba la kueen yadë ëbɛ̈n, ba la kueen ku ba rɔt piööc në yen, if it is possible. Këdɛn ben wɔ röth miëth ye köölë, buŋdɛn buk kueen. Volume ë akɔɔr ba tääu piny math. Buŋdɛn buk kueen ye köölë, atɔ̈ në Nyooth yic. Nyooth cök dït 2. Nyooth cök dït 2. Ciɛɛr. Abuk gɔl cök 1. Abuk gɔl cök 1, okay. Abuŋ Nyooth. Cök dït 2. Cök dït 2, yïn bï ciɛɛr ba gɔl cök 1 agut cï cök 7. Ku wɔ bï la kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. So, na tɔ̈ Bible du kenë yïn, ke Bible du aba liep ë lëk jöt. Ku na liu kenë yïn, ke yïn ba kuany cök. Music aŋoot kë tɔ̈ röt nhial, so cɔl ca tääu röt piny määth, ë ya cɔl cï röt tɔ̈ nhial arëët nhial. Okay, apparently, aba thiëëk ku aba ja bɛ lieu ala. All right. Aluel Bible, aluel, gäär malaikai de kanitha tɔ̈ në Epetho. Ku ya ke kakë aluelkë në yen, yen man ye kuel ke dhorou muk në cin cuëcde, ku ye cath në camadan ke wën jënë ciɛɛl yiic ke dhorou. Ye luɔidu aya nyic, ku luɔidun thiekic, ku liɛɛrdun de yïpiɔ̈u, ku cuɔ̈ŋ mɛndu wën ë kɔc rac, ku them cïn kɔc ye röt cɔɔl ë dutuuc, ku cïk ye keek ya them. Go ke yök ë ke ye kɔc kadhuɔm. Ku yïn ye piɔ̈u liɛɛr, ku ca ya gum në këde rincä, ku kënë dhäär. Töŋ ë ka tɛɛr ɛn wɔ yïn, ee kë cïn nhiëër tueŋdu puɔ̈l. Yen ciët yïnɔm në të wïïk yïn thïn, ku wɛl yïpiɔ̈u, ku ye luɔi tueŋ looi, kɛ̈lkë ɛn bï lɔ ënɔŋ yïn, ku nyaai camadandu wei tëde, të cïn yïpiɔ̈u ber wel. Ku ye töŋ aca tïŋ, në kë yïn luɔi de Nikolaitai maan, luɔi ya maan aya. Raan nɔŋ yïth kënë ye piŋ. Kë lëk në jɔŋdït lëk kanithai. Raan ye tiëm, yen ke raan bï cɔk ye cam në tim de pïïr, tim ye tɔ̈ Paraditho, tim ye tɔ̈ në Paraditho de Nhialic. Yen ke të ben wɔ kɔ̈ɔ̈c thïn tënë, ee kënë ee wɛ̈t de Nhialic. An jɔl music tamath. Okay. Okay, music ë kɔc, but aba puɔl. Wek ca ke lor arëët wa wut ke Nhialic, ke ɛn kën guɔ lɔ në wëëtda yic, ku kuɛn acuk piŋ nhial, wa buk nhïïm guɔ̈r piny, ku buk Nhialic awäda, buk leec, ku buk thiëëc, buk wa yiën riɛɛr. Buk wa yiën riɛɛr de gam ku riɛɛr de nyic. Buk ke wëlken ke buk ke piŋ. Ku ba kuan läŋ aya, ba ɛn kony, ba ke wëlkä, ba ya microphone de, yen Nhialic de pan nhial. Bï ke wëlkä, bï ya döikë. Ku cï wëlcä, acan raan rɛɛc alë bï ŋɛi tuɔl, ku ŋɛi këde lueel, kë cie yen. En ka yen wɔ Nhialic de pan nhial thiëëc ë thaa thok ëbɛ̈n. Bï wɔ ya gël, ku bï wɔ ya guide, ku bï wɔ ya ŋɔ̈ɔ̈r në këriëëc ëbɛ̈n yic. Especially wɛ̈tde. So wɔk, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku wɔ bï Nhialicda abuk dhuɔl lɛɛc. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn. Baba, wun Abraham, wun Isaac, wun Jacob, Nhialic de Israel, wun ë juöör ëbɛ̈n, bï cäŋ cäŋ nhial ku piny ku baar ku ka tɔ̈ thïn kedhie. Baba, yïn dhuk ku alɛɛc në käpiɛth ca ke luɔ̈i wook, cäŋ cïn wɔ ca, ku tɛ̈ɛ̈u cïn wɔ tääu në ye piny nɔm. Ku kë gɛ̈ɛ̈k dït ca yiën wook, acïn kë tɔ̈ kenë wook. Këriëëcda ëbɛ̈n ë bɛ̈n nɔŋ yïn. Go ya pïïrda, pïïr de guɔ̈u, kakë pïïr de guɔ̈u, kakë pïïr de wëi. Aye bɛ̈n nɔŋ yïn. Acïn kë tɔ̈ kenë wɔɔk, Baba. Yïn ca dhuɔ̈k lɛɛc Jakoba wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, në kë cïn ë gël wäär aköl. Ku në kë cïn ɛn ca tïŋ ëkööl cït ëkööl, ku yen ke cɔk ka wuutkun daai tënë ke Baba. Acie riɛldiɛ̈ ku acie riɛlden, ë kacdun de yïpiɔ̈u, ku kë ca lueel. Ca lueel wei ya ke yen ëköölë, acie ba luui käk piɔ̈thkuɔn. Ee ba we piɔ̈th wël, ba röt wɛl Nhialic. Ku ba can ë dhël ë Nhialic yic. Baba, na ca we ca tïŋ ëkööl cït ëköölë, ke yïn kuɔny wɔɔk, buk ye dhëldunë, buk kuany yic. Kuɔny wɔɔk, Baba, ba wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, ba wɔ ŋɔ̈ɔ̈r. Cï Yecu Kërtho cï lueel ke cïn raan wek ŋic paan nhial. Acïn raan ŋic wek të tɔ̈ awä thïn, ke ɣɛn ëtök. Yen yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yïn ke bɛ̈n ɣɔn ku bär ku nyuɔ̈th wɔɔk käk awä. Ku yïn ka bï dhiac kïn ŋɔ̈ɔ̈r wɔɔk, yïn ka bï wɔ laar. Yen yïn thiëc ku Bɛ̈nydït, cïman cïn wɔɔk ca tïŋ ëkööl cït ëköölë, ka yï piɔ̈u në wɔɔk, ku ŋɔ̈ɔ̈r wɔɔk wɔdhia agut cï ke kɔc daai ke Baba. Cɔ wɔɔk ca piŋ ke wëlkun kä, ku cɔ ca lueel ke wëlkun kä në riɛldu Baba. Cɔ wutku ca piŋ ke wël ke Baba në riɛldu. Ee kënë aca thiëc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thank you so much. Thank you, mïthëkɔckuɔ, wek kɔc cï bɛ̈n, wek ca ke dhuɔ̈k lɛɛc. Aca lueel në rin cän ka cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛth. Ë Bible yen ka ba bï share kenë wek. An la gääu ku an ya, aya lueel thaa thok ëbɛ̈n. Ë ciɛr kan bï dɔc la bɛ̈n, but nɔŋ ka ye kɔc la gɔ̈u, but ë lɔ̈ŋ, yen ka bɔ̈ ya kony, ku buk Nhialic buk ya thiëc thaa thok ëbɛ̈n. Ku cïman yan ë lueel, thaa thok ëbɛ̈n, we awut ke Nhialic, alueel Nhialic buk ya lɔ̈ŋ röth. Kanitha thɛɛr ɣɔn, kanitha de yï Paulo, kanitha de yï Petero, na kuɛn ke buɔ̈kken, ka ya ke yök ke läŋ awut ke Nhialic. Ku yen ke cɔk awut ke Nhialic, acï Paulo acï lueel ku lueel yak lɔ̈ŋ ɣɛn ya. So because acïn raan wɔɔk cï kɔɔr lɔ̈ŋ, ku acïn raan wɔɔk cïn ka juëc ɣëët kenë yen. So yen ka yen dik, buk ya lɔ̈ŋ röth, yak a tääu lɔ̈ŋduɔ̈n yic, ku we ba ke ya tääu në lɔ̈ŋdiɛ̈ yic, të läŋ ɛn. Yen ka Bible dɛn cuk kueen nhial, wek kɔc piɛc bɛ̈n. Ee këdäŋ atɔ̈ ë buŋ Nyooth, Nyooth cök dït 2. Ciɛɛr ë gɔlku cök 1, I think agut cï cök 7, I believe. Ke lueel Bible, yen ka ba summarize, ku ba jäl la thïn. Buŋ Nyooth, aye thoŋ Liŋglith ë cɔl Revelation. Ë bï nyuɔ̈th ke kuc, or bï nyuɔ̈th ke bï rɔt looi. Cɔl Revelation, Nyooth, cïman cïn thoŋden ë Jiëŋ luɛɛl. Buŋ Nyooth ë wɔ lɛ̈k ka bï bɛ̈n. Alë wɔ ka bï rɔt looi. Alë wɔ ka bï rɔt looi. Kë lueel Bible ëtënë kuan bï jäl la thïn. Bible yen ka le wɔ ka jam kenë kanitha. Buŋ Nyooth ë dït, nɔŋ cï cïr buɔk ke 22. Ku ke buɔk ka luel ka dïr, ku aluel ka bï rɔt looi, ku aluel ka bï bɛ̈n. But kë ca lööm, ee kë le Yecu Kërtho le kanitha. Ee kë le yïn, ku ɛn, ku abun, ale kanitha. Wɔk wɔ Kërëthänooi. Raan ë cɔl John, John ë tɔ̈ ke ye dutuuc, ë tɔ̈ kenë yï Petero, ku aŋiɛckë. John anɔŋ buɔ̈k ke ke diäk. John ë tɔ̈ ë kuur ye cɔl Patmos. Yen ke të cïn la thïn. Ku yen ke të gɛ̈ɛ̈r en ë buŋ nyuɔɔth agɛ̈ɛ̈r thïn. Yen John acï Nhialic, acï nyuɔ̈th, acï nyuɔ̈th kë bï rɔt looi, ka bï rɔt looi, ku ka bï bɛ̈n, ku ka bï rɔt dhiɛl, ku ka luel aka bï rɔt dhiɛl, ku abï rɔt dɔc looi, acie ka bï gääu. Cï Nhialic de paan nhial acï lueel, aka cie ka bï gääu. Nhialic, yen ke Wä, acï nyuɔ̈th ka bï bɛ̈n. Go Nhialic Wä, go lɔ ku nyuɔ̈th malaikai, ku luel lɔ lɛ̈k ke John. John ë jäl bɛ̈n ku jɔ nyuɔ̈th. John ë yɔ̈ɔ̈k ku luel ake ka nyuɔ̈th ke yïn ke, aba ke gär piny. Ku në ye buŋ, në cuk kueen tënë. Raan jam, aluel lɛ̈k keek, ye raan jam. Cï man në cïn wɔ ke piŋ tënë, aluel ke raan muk kuɛl ke dhorou. Yen man muk kuɛl ke dhorou ye cin. Yen man ye kuɛl ke dhorou muk në cin cuëcde. Luel raan jam, ee yen man ye kuɛl ke dhorou muk në cin cuëcde. Ku ye cath në kɛm ke many, ku ye cath në camadan ke wën jënë ciɛlic ke dhorou. Ee kë yak dɔc tïŋ kë ya tääu tënë, ee kënë, kënë. Acɔl, ee symbol, but acɔl many camadan. Yen ke ë tɔ̈ na kuen lek thɛɛr ke ka yök. Anɔŋ kë yïn ëlä, ë ye tɔ̈ yakɔlɔ yic. Ë tɔ̈ yakɔlɔ yic ë thaa thok ëbɛ̈n, ku ka yen mac aye tääu, ku mac ë dëu. Ë dëu thïn acie kɔn yai, cie kɔn yai. Ë cɔl many camadan. Yecu Kërtho acï bï lueel ku lueel lë kuɛl ke dhorou, ke kuɛl ke ke dhorou, lueel muk kek cin cuëcde. Acï lɛ̈k wɔɔk ku lueel lë ë kënë, ë yen ke kuɛl ke dhorou. So, the seven stars, kuɛl ke dhorou, aluel keek, aye malaikai, ka ye malaikai ke ke kanitha ka. Malaikai ke ke kanitha ke dhorou ka. An cï bï jam ke malaikai ke kanitha ke dhiɛl, lakini kanitha de Epetho ye ka ban jam, kënë ca kueen. Ku na ca dhaman la yök, ke an bï jam tök tök at the time. Ku je lueel ye camadan ke wën jënë ke dhorou, aluel ke ka ye kanitha. So, ku aluel yen ë cath të kɛm ke kanitha, ku ka lueel ke angels ka, aluel ka muk keek cinde. So yen anɔŋ authority ku ke cath në kɛm ke kanitha. Je lueel, jël John, jël yɔ̈ɔ̈k ku lueel gäärë kanitha ke dhorou. Kanitha ke dhorou ake lueel. Kanitha tueŋden, ee kanitha de Epethoi. Buŋ Epethoi ŋiɛckë, ayakë kueen ku ka ca kueen. Ee tɔ̈ ke ye kanitha. Kanitha ë ka ba ke yök ke päl keek. But acï lueel, cï lueel tënë, alueel gäärë malaika de kanitha tɔ̈ në Epethoi. So, wɔ kënë ë kɔc juëc, acï ke liääp nhïïm, ku tɛkde nyic kɔc kɔ̈k, ku tɛkde kuc kɔc kɔ̈k. Alueel malaika, wɔɔk, alueel gäärë, alueel gäärë malaika de kanitha de Epethoi. So malaika yen ka gɛ̈ɛ̈rë. Ye ŋa ye malaika de Epethoi? Ee kënë yen ka cïn kɔc jäl, kɔc kɔ̈k aya jam, ku luelkë, ë ka bï dhil ya, ye raan muk kanitha. Ku ka luel kɔc kɔ̈k wɔɔk, wɔ kɔc wɔ cie malaika. Wɔ ye mïth ka Adam, ku wɔ ye mïth ka Abraham, wɔ ye mïth ka raan. So wɔɔk wɔ cie cɔl ye malaika. But kënë abï tɔ̈ ya. Yen ke yen wɔ ke luel buŋ Nyuɔ̈th, acie buŋ yen, ben wɔ röt path thïn, ku buk luel ka nyicku kënë. So yen, ke cï Yecu Kërtho cï lueel, acï lueel ë gäärë malaika tɔ̈ në kanitha de Epethoi. Ku yen ke cɔk aluel gäärë malaika tɔ̈ në kanitha de Smyrna. Kanitha, ke kanitha ke bɛ̈n, ye luel gäärë, ku lɛ̈k yen ëlä, ku lɛ̈k yen wulä, ku lɛ̈k yen wulä. So yen kanitha de Epethoi, cï man cïn Yecu Kërtho aluel lɛ an ë cath, aluel an ë cath kɛm ke kanitha ka. Ku ka nɔŋ ka ye ke tïŋ, ku ke kaka, ke ka kɔɔr bï ke lɛ̈k wɔ, ku ka kɔɔr ben ke wɔ kony, ku buk ke cɔk piny. So wɔ cie kërac. Awëët wɔɔk. Ku ale wɔɔk, buk kë yok wuɔ̈c, buk jäl thïn, ku buk dhuk në dhël dei. So kë cï lueel ke, nɔŋ kanitha de Epethoi. Alueel luɔidu anyiɛɛi. Alueel luɔidun thiek ke cï nyiɛɛi. Luɔidun ye looi luɔi ril ë tör anyiɛɛi. Ku liɛɛrdun yïn piɔ̈u liɛɛr. Liɛɛrdun yïn piɔ̈u liɛɛr. Ku mɛndun cïn mat wën kɔc rac. Ke kaka aa nyic keek. Liɛɛr de piɔ̈nden, ku mɛn cïn keek mat kenë kɔc rac. Ku guɔ̈m gum keek në rin ke Yecu Kërtho. Ku yek dhiac ke lir piɔ̈ɔ̈th, even though aa gum, ku ka dhiac ke ke lir piɔ̈ɔ̈th. Aluel ku guɔ̈m, ku ka cï lueel yadë, aluel ku them cïn kɔc ye röt cɔl ye dutuuc, ku cï ye keek ya them, go ke yöök ke ke ye kɔc ka dhuɔɔm. So yen, malaika ë gɛ̈të. Aluel, ka nɔŋ kɔc cï bɛ̈n, kɔc ke bɛ̈n, ku luel ke yek dutuuc, ku yek kɔc ke kak Nhialic. Aca ke bï them, ku yök keek, ke ke cie kɔc ke kak Nhialic. Meaning, aa kɔc ë kanitha bï riɔ̈ɔ̈k, ku kɔc kɔc bï thɛl wei. So kënë ee kë cï ë kanitha acï looi. Aluel ku guɔ̈m yïn gum në rin cä, në këde rin cä. Ku ye dhiac kë yïn lir piɔ̈u, ku ye tɔ̈ kë yïn lir piɔ̈u, ku ye dhiac kë yïn lir piɔ̈u. So kanitha tueŋ ɣɔn aake gum arëët. Ku yen ke kë cï Yecu Kërtho acï lueel. Acï lueel ku na kuen buɔ̈, na kuen lek ke jöt, ke ka yök, man adë ke kanitha cï gum. Ku kanitha aye ke kɔc cï Nhialic gam, aye Kërthanoi. Kërëthänooi ɣɔn, aake tɔ̈ ke ke gum arëët, acan kɔc ke piny nɔm acï kɔɔr ë wɛ̈t ë Nhialic, ku ka cï kɔɔr bï piŋ ë wël ke Nhialic, ke kɔc ɣɔn kä. So, wa lueel guɔ̈mduɔ̈n ë nyiɛi. So, ke ka piɛth cï ke lueel. Ka piɛth cï ke lueel, ka looi kanitha keek. Ke looi kanitha de Epetho, alueel ë lon aca tïŋ. Je lueel, ë töŋ ë ka tɛɛr ɛn ɣɔn yïn. Nɔŋ kë cï tïŋ, ke ye kë cïn kanitha, cïn ye roor thïn. Ku kënë, acï lueel lë, acï lueel ë töŋ, ënë ka tɛɛr ɛn wɔ yï. Yïn cï nhiëër tueŋdu, nhiëër tueŋdu aca waan. So kënë, yen ke kë cï Yecu Kërtho acï tïŋ në kanitha yic. Alueel nhiëërdun ɣɔn nhiëër yïn ɛn tueŋ, alueel ka ca waan. Je lueel, ku je lueel ciët yïn nɔm të lööny yïn thïn. Të lööny yïn thïn ɣɔn, alueel ciët yïn nɔm të yuiik yïn thïn. Alueel ku wël ë piɔ̈u. Wël ë piɔ̈u. Wël ë piɔ̈u ku dhuɔ̈k. So, kënë, ë kë cï Yecu Kërtho acï tïŋ, ku ke kërac, ku ka cï bï lueel, ku lueel ëlë kënë ë rɛɛc. Ë cie raan cï nhiëër waan abac, alueel kënë ë sin. Ku na ye rɛɛc, ke ka cï lueel ë wël ë piɔ̈u. So wëtënë, yen ke summary. Yen ke summary cï lɛ̈k keek, anadë, ku je lueel yadë, je lueel ka nɔŋ töŋ de tɔ̈. Man ku ka man. Piööc de Nicolaitan, anɔŋ kɔc ye ke cɔl Nicolaitan. Acie kɔc, acie kuat, ku ka cie kɔc. Nicolaitan, aye kɔc ë wɛ̈t Nhialic, aye kɔc ë wɛ̈t Nhialic, bɛ̈n ku wël ke kɔ̈u, ku ye ke kɔc roor. Ka ye ke cɔl Nicolaitan. So, aluel ke kɔc ke aman keek, ke kɔc ke aman keek. Cï man cïn thoŋ Jiëŋ cïn luel tënë. Acï lueel, ku ye töŋ aca tïŋ, në kë yïn luɔi de Nicolaitan maan, luɔi ya maan ya. So, ee töŋ the positive thing, ee töŋ ka piɛth cï kanitha cï looi. So, kanitha ee ka juëc piɛth acï ke looi, ku ka cï Yecu Kërtho, ku ka piŋku keek, ku ka buk ke looi, ke ka piɛth ke ya. Because kanitha ee yïn ku ɛn. Lakin töŋ cï jäl lueel, ee ke cïn ke dhuk ciëën, but ee kënë, dhiacku ku man adë ke ke gɛ̈ɛ̈r malaikai de kanitha. Cï jäl bï lueel ku lueel ëlë raan nɔŋ yïth. Raan nɔŋ yïth. So, ye yïn ŋa nɔŋ yïth? Alueel raan, yïn ku ɛn wɔ nɔŋ yïth. So, alueel ëlë, alueel raan nɔŋ yïth, kënë ye piŋ, kë lëk në jɔŋdït lëk kanitha. Na nɔŋ yïth, ke yïn piŋ kë lëk jɔŋdït lajik lëk kanitha. Ku je lueel ëlë, aje lueel raan ye tiam. Raan ye tiam. Alueel yen ke raan ba cɔk ye cam në tim de pïïr. So, yen ke raan bï yiën pïïr athɛɛr. Ee promise, cïn wɔ promise, yen Yecu Kërtho. Raan ye tiam, abï cam në tim de pïïr athɛɛr, tim ye tɔ̈ në paradiso. So, kënë yen ke summary. But kan kën jäl guɔ lɔ në wëëtdɛ. Këriëëcda ëbɛ̈n, wɔ guɔ kɔc tɔ̈ tënë piny nɔm. Ku ka ya cool ë luɛɛl, ku wɛ̈t Nhialic acie wɛ̈t yen kɔc dak piŋ. Këriëëc da bɛ̈n wɔ kɔc tɔ̈ tënë pinynhom, wɔ kɔc cieŋ pinynhom, acie yï kɔc ke pɛ̈i agut cï läi, këriëëc ëbɛ̈n cï ca, ëbɛ̈n tɔ̈ pinynhom tënë. Këriëëc da bɛ̈n ë bɛ̈n pan nhial. Ku ka cï Nhialic, ayakë tïŋ, ayakë tïŋ pan nhial. Na liec Nhialic, yïn tïŋ akɔ̈l. Ku yïn tïŋ ka ɣeer juëc kɔ̈k ka ye ke cɔl kuɛl. Të yen piny wakɔ̈u, aye ke tïŋ. So Nhialic ë yic cä tïŋ pan nhial. Ku pan nhial ayïn piöl, piöl aye tïŋ. Ku akɔ̈l. Ku kek ake bɛ̈n anɔŋ luɔi ë tënë paan piny. Ku yen ke käk mïth, especially mïth ke pïïr de guɔ̈p, aye bɛ̈n ë tïŋ cïn wek ke tïŋ. Na cïn akɔ̈l, ë ka cïn kë cil. Ku akɔ̈l ë tɔ̈ pan nhial. Ku na cïn deŋ, cï man yen piöl bɛ̈n, lɔ bï thiɔ̈k kenë wɔk. Ku cïn deŋ, ë ka cïn kë cil. So këriëëc da bɛ̈n, wɔ kɔc tɔ̈ tënë pinynhom, ku wɔ ka cï ke ca tɔ̈ tënë pinynhom. Këriëëc da bɛ̈n ë bɛ̈n pan nhial. Ku wɔɔk, wɔ yï piɔ̈th miɛt. Na nɔŋ ku rɛɛu kuɔ, ku nɔŋ ku tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r, ku tɔ̈ pïu, ku com ku rɛɛu kuɔ, ku nɔŋ ku mïïth kuɔ, ku ciëm ku, ke wɔ mit piɔ̈th. Because ke käkä, ku Nhialic ke ke yiɛ̈n wɔ. Nhialic yadä, ë wɔ yiɛ̈n, ë wɔ lɛ̈k cieŋ ben wɔ cieŋ. Ë wɔ lɛ̈k lööŋ, lööŋ ben wɔ ke cieŋ tënë në pinynhom. But kë ca tïŋ nɔŋ kɔc ke pinynhom, lööŋ ayek ke rɛɛc, aye kɔc kɔ̈k ke rɛɛc, cie raan ëbɛ̈n. But miëth de pïïr de guɔ̈p aye gam. So, ë kënë kë kaar ba lueel is everything. That means, aŋic ke Nhialic tɔ̈. Ayï raan jam ku lueel Nhialic aliu. Ku ka ye tïŋ man adë ke miëth, miëth de pïïr de guɔ̈p ë bɛ̈n pan nhial. So, na ye miëth de guɔ̈p ye bɛ̈n pan nhial, ku yoku piɔ̈th miɛt, ku yoku gam, ke ka kɔɔr buk miëth de pïïr de wëi cï bɛ̈n pan nhial ya, buk ya gam. Ku yen ke Yecu Kërtho. Ku ka kɔɔr yadë, buk ya gam në lööŋ, lööŋ cï Nhialic ye ke yiɛ̈n wɔ. Lööŋ ye Nhialic ye kek yiɛ̈n wɔɔk. Nhialic ë wɔ yiɛ̈n lööŋ të ben wɔ cieŋ thïn. Ë luel yak cieŋ wala, ku yen ke kë cuk piŋ në ye Kenya cuk kueen. Kenya cuk kueen, alë wɔɔk. Të ben wɔ cieŋ thïn, ku të ben wɔɔk pïïr thïn. Nhialic de pan nhial, yen ke kë yen Bible jam, alueel lë, aye kɔc, ku ka nyic kɔc kuɔny yic, acïn kë tɔ̈ kenë yïn, ku acïn kë tɔ̈ kenë ɛn. Ë Nhialic de pan nhial, yen ka tɔ̈ këriëëc ëbɛ̈n kenë yen. Ku yen ke wɔ kony, ku yen ke wɔ lɛ̈k. So ke wëlkë akɔɔr buk ke piŋ, ke wël le Yecu Kërtho ke kanitha. Because abɔ̈ pan nhial. Acï bɔ̈ nɔŋ ɛn, ku acï bɔ̈ nɔŋ raan dɛ̈. Ku Nhialic de pan nhial awëët raan min dhaman Adam. Min dhaman Adam kenë Kawa. Akën kɔn kɔ̈ɔ̈c ë wëët, wëët en raan. So, wɔ bï jam ë kë cï kɔc wuɔ̈ɔ̈c, kë cï kanitha wuɔ̈ɔ̈c. Aluel Bible ke nhiëër, nhiëër tueŋ, nhiëër tueŋ ɣɔn nhiëër Ɛn, you know, aya piɛŋ wei wäär ɛn kën cieŋ ë Kakuma. Ku ɛn, an kën tɔ̈ Roke. But aca ke piŋ, acan anɔŋ mïth akäcä, ke dhiëth ke kënë ɛn. Atɔ̈ Roke, ku ka ke tɔ̈ Kakuma. So kek ka ya ke piŋ, ku anyiɛc kek. Aluel Nhialic ë door, ë door arëët. Wäär tɔ̈ kɔc Roke. Nhialic ë door arëët. Na wäär ber kɔc bɛ̈n Kakuma, aluel go Nhialic go ya door, duɔ̈ɔ̈r, duɔ̈ɔ̈r rëc tör. Anɔŋ kɔc jam ku luel ke ciɛ̈t ke piny cï bï run, can bï kɔc la luɛɛk. Bï kɔc la piööc wɛ̈t Nhialic, ku bï kɔc la duur, ku bï kɔc la läŋ. Ku anɔŋ kɔc jam ku luel na läŋ kɔc, especially bï diäär ke yï duut ku läŋkë, ke kë cï thiëc aloi rɔt ëmën. Why? Because kɔc aake loi këpiɛth, ku aake cath ë të kɔɔr Nhialic thïn. Ku aake cath në dhël de Nhialic. Ku aake loi piɔ̈n de Nhialic. Ku ka aake loi piɔ̈n de Nhialic. But na ye wäär ke kɔc ɣɔn kä, ë duur yakä, ku ke kɔc ɣɔn tɔ̈ Kakuma, kɔc kɔ̈k abï jäl, kɔc abɛ̈n ë ɣön kɔ̈k. Kɔc aa yiëc roor, kɔc kɔ̈k acie raan ëbɛ̈n. Kɔc kɔ̈k aa yiëc roor. Yï duɔ̈ɔ̈r dït ɣɔn yen ke duur, acï bï tɔ̈. Raan alëu bï kitab ya kueen maybe once a month, or maybe alëu bï lɔ̈ŋ once a week or once every 2 months. So, dhuk roor acï piɛth. Ku ka nɔŋ ke ka ye kɔc dhuɔ̈k roor, but aluel Yecu Kritho aluel, no, you have to, ladhim ba dhuk. Because na cï dhuk, ke käŋ acï piɛth. So jiɛɛm ku da, wek kɔc wäär tɔ̈ tëtï, na nɔŋ raan wek cï dhuk roor, ke yïn thiëc rɔt, yeŋö cɔi cä dhuk roor? Yeŋö cï yïn cä dhuk roor? Yeŋö cï yïn cie cä ye Nhialic door ë duɔ̈ɔ̈r piɛthdun wäär? Yeŋö cïn löŋ ke Nhialic cï kuany cök, cï kuany wäär yïn ke kuany cök? Ee yïn ka bï rɔt ja thiëc. Lakin kë ban jam ëtënë, ee nhiëër. Ee nhiëër cï man cïn wek ke piɛŋ, aluel anhiëërdun wäär tueŋ, aluel ka ca waan. So wok, kɔnku before ben wɔ ɣet tëmec, jälku nhiëër, nhiëër kɔn tïŋ, because nhiëër, na nhiëër de Nhialic, aben wɔ piŋ thïn. Ku nhiëër de raan aben wɔ piŋ thïn. Ku kek käkä, acan nhiëër de mɛnh de raan aloi. Wa ya col ë luɛɛl kënë. Nhiëër de mɛnh de raan ë ya feeling. Wek kɔc nyic thoŋ Liŋlith. Ë ya feeling, anɔŋ ke yïn looi piɔ̈u, alɔ bä piɔ̈u, alɔ bä piɔ̈u gut gut, you know, because yïn raan, yïn nhiar raan tï, anɔŋ ke nhiar raan tï guɔ̈u, ku raan tï akɔr bä ya tïŋ every day. Anɔŋ ke ye tääu ë piɔ̈u ya. So nhiëërda aloi. So nyiɛɛi ku nhiëërda. Ayï na lueel en Nhialic yïn nhiaar, ku cie nhiëër lueel Nhialic, kïn määr ë nɔm yen. Because nhiëër de Nhialic aloi. Nhiëër de mɛnh de raan, cie mandiën, ku diäär, ku cï mony raan cï tiŋde yɔ̈ɔ̈k ku lueel, wala yïn dhëŋ arëët, wala ku këdun, alandun cieŋ ëkööl ka piɛth, wala guɔ̈pdu apiɛth, ku ba jäl lɛ̈k ka piɛth, ka ke guɔ̈u, ka ke guɔ̈u, ka mit piɔ̈u arëët. Because, but kek alueel moc keek, aa käke guɔ̈p. Nhialic ajam käke piɔ̈u. So cuɔɔr ke määth bï aa käke piɔ̈u. Yïn ŋɛɛda, yïn nɔŋ piɔ̈u. Yïn ŋɛɛda, yïn ë luui käpiɛth. Yïn ŋɛɛda, yïn ëlä. Acie ye rac käke guɔ̈p, but acuk kɔɔr buk ke lööm ke ye këdït. So pälku nhiëër de mɛnhde raan, nhiëër wun ë meth kenë mɛnhde, ku nhiëër ë moc kenë tiŋde, ku nhiëër ë tik kenë monyde, ku nhiëër ë raan kenë mɛthë, ee käke ëbɛ̈n atɔ̈ ku ka looi. But tïŋku nhiëër de Nhialic, ye Nhialic kɔɔr ënɔŋ wɔɔk. Ku kë ye kɔɔr, nhiëër ben wɔ raan de nhiaar. Atɔ̈ Bible yic tënë. So yökku ke we tɛ̈ɛ̈uku nhiëër kuɔn ke tɛ̈ɛ̈u ke piny. Aye Bible, aye lueel nhiëër Nhialic wɔɔk. Alueel Nhialic ë nhiaar wɔɔk, go wɔ tuɔ̈c Wën töŋ de Yecu Kritho, bï bï thou në wɔɔk. Ago raan ye gam, go cuɔ̈c thou, ku ye naŋ pïïr athɛɛr. Lueel kënë, cïn kë wär nhiëërë. Ku lueel Bible yadë, alueel Nhialic ë nhiaar wɔɔk, alɔ ke wɔ ŋoot ke wɔ rac. Ke wɔ ŋoot ke wɔ rac, ku tuc wɔ Wën töŋ de Yecu Kritho bï thou në wɔɔk. So, yeŋö cï Nhialic looi tënë? Nhialic anhiaar wɔɔk arëët, anhiaar yïn ku ɣɛn. Go ŋö looi? He took action. Ë thoŋ Liŋgelith, thoŋ Liŋgelith. Acï lueel ye thok abac ku lueel wek, wek kɔc ke piny nɔm, we nhiaar keek. Ku rëër piny. Wek kɔc cien ca ke ca, we nhiaar keek ku rëër. No. Ë nyuɔ̈th, acï nyuɔ̈th. He took action. So nhiëër ë action. Ë luɔi. Nhiëër ë luɔi. You have to take action. So Nhialic de pan nhial, he took action. Acan të tɔ̈ wɔk, ë rac. Wɔ ke tɔ̈ ke wɔ cï thou. Wɔ ke tɔ̈ ke wɔ cï cɔɔr. Wɔ ke tɔ̈ ke wɔ cï miŋ. So he took action. Because nhiëërde nhiɛɛr en wɔk. He took action, ku bï ku kony wɔ. Ku tuuc wënde. Bï ke ka piɛth ca ke piŋ, yakë ke piŋ, bï ke bï looi. Kɔc kɔ̈k ke week, ku kɔc kɔ̈k ke ɛn, ku kɔc kɔ̈k ke week, wɔ tɔ̈ ke wɔ pïïr. Because eŋö? Ë nhiëër de Nhialic. Acie londa. Ë nhiëër de Nhialic. Yen ka tɔ̈ kɔc kɔ̈k ke week, kɔc cï Nhialic gam, tɔ̈ ke ke pïïr. Ë nhiëër de Nhialic kënë. But ku nɔŋ yïn nhiëër, nhiëër yïn Nhialic. Yïn Nhialic ye lueel dë. Nhiëër de acï lɛ̈k wɔ. Acan ka ke bɛ̈n, ai bɛ̈n pan nhial. Wëët de bɛ̈n, lööŋ ke bɛ̈n, ke ye kɔɔr ënɔŋ wɔɔk, aye lɛ̈k wɔ. Alueel nhiëër ke, nhiëër kaar ben wek anhiaar ke. So, nhiëërda, aluel Bible, nhiëërda is, aluel Yecu Kritho, aluel raan ye ke wël cien ke piŋ, ku looi keek. Raan ye ke wël cien ke piŋ, ku looi keek. Na yakë anhiaar, aluel na yakë anhiaar, ke we bï löŋ cä ya looi. So that means we have to take action. Cïman wën cïn Nhialic cïn, he took action. So we also lazim we have to take action. Buk ye Nhialic ye lɛ̈k wɔɔk, na cie lueel nhiëër kenë, luɔi ke walë, ke ka loiku ya. Atom ciɛ̈t man na miɛ̈thku tɛ̈ɛ̈u yïnɔm. You will have to take action. Ba lööm ŋadï, ë miëth ku cam. Yen ka ben guɔ̈p la cï, ka ben guɔ̈p la riɛɛr. So, yen ke nhiëër de Nhialic kënë. Raan ë ɣa nhiaar, ke ye lööŋ cï piŋ, ku ciɛth thïn. Mïth akëckuɔ acïn tëde. Ë ba ke lööŋ ye ke rɛɛc, ye ke piŋ tënë, ku lëk ke tënë. Aluel yak ke piŋ, ku yak cath thïn, ku yak ke looi. Ɛn ayak, ku ka yak lɛ̈k week, ɛn a good example. Acïn löŋ ye la anɔm, ku acïn löŋ ya piŋ. Ake ka ye ke lueel tënë piny, na cï babadu lueel yïn ayak, dun kënë looi lë, ë kënë arac. Dun kënë looi lë, lueel mamadu, dun kë, yen ke ya piŋ. Whether ye ke tɔ̈ Bible yic wala cï tɔ̈ thïn, yen ke ke ya piŋ. Ka ya wä ke lueel, ka ya ma ke lueel, or ka ye wäric ke lueel, or mïth akëcä. But kënë akɔɔr ku buk puɔl. We don't need to rely on human bï wä lɛ̈k käŋ, but kɔɔr buk röt dhuɔ̈k Nhialic. Ke wël ke Nhialic, ke lööŋken kä, ke buk ke ya piŋ. Ku ciɛth wɔ ke thïn. Cie ka ke tradition. Raan gɛɛk dït wɔɔk man, especially wɔɔk wɔ Jiëŋ, wɔ cath ë tradition. Tradition aa ke lööŋ kuɔn wäär cï ke bɛ̈ɛ̈i bei, ye kuat ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ku luel a yïn ŋɛ, a yïn ŋɛ, dun nyan ŋɛ, dun liac, a liac nyan ŋɛ, kïn näk. Bï ku yup nɔm tur, ku acïn raan nɔŋ ke lueel. These things, ai tradition, ai ka ke kɔc. Or kënë abï looi ëlä, ku yïn bï looi ëlä, ku kënë no. Nyiɛi ku ke kaka. Ku buku nɔŋ ka ye Nhialic ye ke lueel. Ye lueel raan ë ke wël ciɛ̈n ke piŋ, ku ciɛth thïn, yen ke raan nhiaar ɛn. Ë kënë, ë buŋ Jɔn. Jɔn cök dït 14, cök thiin 15, ku ka ba kueen ëbɛ̈n. Ku buŋ Mathayo, alueel raan ye ke wël cie ke piŋ, alueel ka bï cie raan nyic käŋ. So raan ë wël ke Nhialic piŋ, alueel Bible, alueel ka bï cie raan nyic käŋ. Cï wënde buth në kuun nɔm. Raan cï wënde buth në kuun nɔm. Ana bɔ̈ tiatia, ku bɔ̈ hurricane, ku bɔ̈ yom, ku bɔ̈ ke yiëk ɣöt. Ke ɣön acï yiëk. Cak bɛ ya ŋö ke ɣön acï yiëk në ŋö? Yecu Kërtho yen ka tɔ̈ ke ye ŋeek de ɣöt. Ɣöndu aca buth. Yecu Kërtho ke ye ŋeek de ɣöt. Because wël ke Nhialic atɔ̈ kenë yïn, ku ke ka ye Yecu ke lueel, ë bï ɣöt thuɔ̈r piny ka. Ake ka ye wɔ yök ë pïïric. Ai ka ye bɛ̈n, we a Catan, anhiaar bï kɔc them. Ku ë kɔc them, ku na them Catan yïn, ku yök yïn kë cïn wɛ̈t Nhialic, ke yïn ë ɣöndun ë löny. Acan yïn cïn foundation, yïn Yecu Kërtho, yïn ŋeek de ɣöt, ku nyic yïn wël ke Nhialic. Ke yïn löny, ku yïn löny, ku jɔŋ rac adui. Ba na tɔ̈ Nhialic kenë yïn, ke yïn nyic yeŋö ke looi. So, piööc nhiɛɛi lueel, anɔŋ kɔc cï ke lueel ke cɔl Nicolaitan. Ai kɔc ke cie ŋadï, ake cie piööc, ë piööc de Nhialic. Ake ye bɛ̈n, kënë kaken yen ke, ai wɛ̈t Nhialic, aye bɛ̈n, ku tɛ̈ɛ̈u ke liu thïn. Kë kënë Nhialic lueel, abï ku lueel apiööc kɔc. Ku ke Nicolaitan, aluel they lead people astray from the word of God. They practice heretic among people. So ke kɔckë aye false teachers. Wɛ̈t de Nhialic ayek wel kɔ̈u. Të bï ke ku piööc ke kɔc, acï kɔc piööc yith. Ku yeŋa ɣɔn dhom kɔc wɛ̈t Nhialic? Cï jɔŋrac, yeŋa dhom ya Adam kenë Kawa ɣɔn? Ë jɔŋrac cï bɛ̈n bï ku wel wɛ̈t Nhialic. Go Adam kenë Kawa gokë yuiik. So ke kɔc ye ke cɔl Nicolaitan, purpose den ë kanitha ye ke yuir. Ku ka lë bï kɔc ye roor, lë bï kɔc ye roor ë dhël Nhialic yic. Ku ka cie jäl cuk bɛ̈n ku luel ëlä, kënë ake bɛ̈n ëlä, ku kënë aka riɔ̈ɔ̈k kanitha, ai röt liɛɛp kɔc yiic. Alë bï röt liɛɛp ëbɛ̈n raan tɔ̈ ke ye, yen muk luak. Alë bï rɔt liɛɛp, ku këdäŋ, ku riɔ̈ɔ̈k raanë. So lɔnden, ë church ayeke attack. Kanitha, yen ka yeke kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k. Cï Yecu Kërtho cï lueel nhiaar ka mɛɛn keek, ku ke kɔc ke ya, akɔɔr bï kɔc nyïn aa tiit keek, kɔc ye kɔc lɛɛr wei ë kanitha yic. Sometimes, alë bï aa kë gäk yen nyiɛɛi yïn ë dhël Nhialic yic. Ku ke kɔɔr ba nyin tiit. Even luɔi. Lë ba lueel ku lueel, wala yɛn acïn kë tɔ̈ kenë ɛn, ku ɛn bï aa luui nïn ke dhorou. Ku ye luui Monday to Monday, Sunday to Sunday. Yïn cïn time. Bïn yïn bɛ̈n, na lɔ bɛ̈n yïn bɔ̈ yïn cï dak ku bär ku niɛn. Cïn time ber yïn bɛ kuën Bible, ku acïn time ber yïn bï bɛ gɔ̈k ë wɛ̈t de Nhialic, ku acïn time ler yïn kanitha. Anɔŋ ka juëc kɔc lɛɛr roor. But aye Nhialic de paan nhial aye lueel, yak cäŋ de paan nhial kɔn kɔɔr. Ku këriëëc ëbɛ̈n abï yiɛ̈n week. Nicolaitan, ku ka ŋoot ke tɔ̈ agut cï köölë. You know, madhuɔl bï yök yaŋ ye col diëc kanitha. A kanitha acïn kë tɔ̈ thïn. You know, ke ka ye bɔ̈ ke gät ke ɣɔn thɛɛr. Acïn yith be tɔ̈ thïn. Ani Jiëŋ kua ya ke tom tïŋ kɔ̈k ai gär ëtɛ̈ɛ̈n, ai gär negative stuff about God. Kua Jiëŋ. Ka ken ye ke gɔ̈t Facebook nyin, wël negative. Ye nyuɔɔth man adë ke keek that wa cï Nhialic gam. Ku ke kɔckä, na lɔr Facebook den nyin, ke ka ye ke gɔ̈tkä, ke cït 100 nafar acie dhun nɔm. Ë dhuŋ kɔɔr piɔ̈nde, ka jɔ piɔ̈u miɛr. Ee raan cï këpiɛth looi. But ke kɔc ke ka ye Nicolaitan. Ke kɔc ke ka ye Nicolaitan, ke ka ye kɔc dhuɔ̈k ciëën. So when a yök raan kë jam negative about God, kïn jälë. Jälë ye lɔ̈m. Aye yï roor. Bär, you know, kanitha, anɔŋ raan yɔ̈ɔ̈k, ku luɛl lɛ bär ye lɔ kanitha. Ku päl can yen, ë lɔ night club. Ë lɔ dek, ku le cool, ku diäär, ku ŋu, ku yen ka ja cool tak. Go lɛ̈k en ɣɔn kööl tök. Jal lueel, yöŋ cïn ber bɛ̈n kanitha ku ba lɔ̈ŋ? Go lueel, no, alueel an ŋoot an koor, an ŋoot, I'm enjoying myself. Ku na jɔl thou mi akɔ̈l. Acïn kë cɔl an raan koor an cï bɔ̈ nɔŋ Nhialic. Aliu, duɔ̈kkë looi waya. Any age, even mɛnhdun piɛth dhiëth aye la yöök nɔm. Ku ye kɛ̈ɛ̈t diɛɛr kanitha, ku ye lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. So anɔŋ kɔc kɔc ye roor. Bär, bär, loku kör nyïïr ke ŋɛk, ku loku kënë looi la, ke ka Nicolaitans. Aluel aka ye kɔc lɛ̈k immoral practices, sexual immorality. Ku an cï bï la thïn arëët, but atuɔm ke jabac, ku ke Nicolaitans atɔ̈. Ku atɔ̈ kanitha yic cï ëköölë, ai lɔ kanitha, ku ka ye kɔc la nyaai ë kanitha yic. De cï lueel, acï Nhialic de paan nhial acï jäl lɛ̈k keek ë kanitha. Ku acuk piŋ nhial, acie kanitha ëtök. Whoever that cï Yecu Kritho cï address, ke lueel angel of the church, anyic rɔt. Acï Nhialic lueel, tuɔɔcë ë juɔmë, tuɔɔcë gäärë malaikai de kanitha. Anyic rɔt, ya bun ke nyic rɔt. So, ë kënë ale wɔɔk wadhia. Can acï Yecu Kritho cï bï lueel në ku lueel raan nɔŋ yïth ke piŋ ke wëlkä. But de cï lueel ya, acan ɛn, an cï kɔɔr ba la bï ë message lueel Yecu Kritho, ku ba piny la kɔɔr. Acï lueel yïn, na cï rɔt wël, kan bï bɛ̈n, ku many de, ku camadan du aba jɔr. Camadan de kanitha aluel ka ba jɔr. Aluel ka ba jɔr. So acu lueel nia, the church abu assume, mana de ke Yecu Kritho ajam kënë yïn ku ɣɛn, ku kɔc ke ka ke Nhialic, kɔc ë wëët, abun ku dupiööc, ku kɔc ka ye Yecu Kritho ke refer to as angel, malaika. Ai wɔ guɔdhia. So, acï Yecu Kritho acï jäl lueel, ku lueel lɛ, dhuö. Alueel dhuö të ɣɔn tueŋdu, ɣɔn yïn ka piɛth looi. Ana ca dhuk ciëën, të cïn dhuk ciëën, acan anɔŋ ka ye kɔc them, ka ye kɔc duut, ka ye kɔɔr bï kɔc cï gam bï ke dhuɔ̈k ciëën. Atɔ̈. But alueel Nhialic de paan nhial, alueel raan ye tɔ̈ agut cï kööl ciëën. Alueel raanë, alueel yen ka bï yen tim de pïïr. Acï Paulo acï lɛ̈k wok ɣɔn. Paulo na ye raan de, ë cï Nhialic waan. Ë cï Yecu Kritho ë cï waan. Ku yen ye cök yï Petero. Acan ka ke lui ke keek, ake rëër tɔ̈r, kärac. Yen kɔc lɔ bï ke piäät, bï kɔc keu yith, bï kɔc piäär pïu tuc. Acïn kë cu yök wɔ kanitha de ye köölë, ka yïn ya kën ke yök. So ka lui ku ka kën bï jäl në kanitha cök. Acï Paulo acï bï lɛ̈k wɔk, alueel lɛ̈k käkä, Alueel ka cï raan kat marathon. Marathon ë këde tɔ̈ tënë America, atɔ̈ that way ca tïŋ ɣɔn nɔŋ ŋadï. Nɔŋ raanden South Sudan. Cï kat marathon. Marathon dït ë Olympic. So anyicku. So, alueel kënë, acie kë yïn piɔ̈u dhäär. Ee kë yïn kaar la ba ɣet, të leer yïn thïn. But anɔŋ ka ye kɔc discourage on the way. Na kaar ëmanë marathon ba kaar, ke yïn go guɔ yal, ku go cök guɔ dak, ku go nɔm go guɔ jam, yïn ka ba thueet, ka cï lëu. Ku go guɔ̈u go guɔ lueel lë ɛn that ɛn ëmanë cökdiɛ̈ ka nuan ɛn. So, yen ke cök dhël de Nhialic. Anɔŋ ka ye kɔc discourage, anɔŋ ka ye kɔc gëër nhïïm, ku ka nyic kɔc juëc kɔ̈k ke wek keek. Raan cï Nhialic gam, ku cï Nhialic cɔl ye piɔ̈u. Cï man ë malaika yen ë lueel, ku jɔl a kɔc kɔ̈k. Jɔk ë bɛ̈n. Jɔk ë bɛ̈n bï kɔc bï gëër nhïïm. Cï kɔɔr bï wɛ̈t Nhialic bï luɛɛl bei. But alueel ake yïn cï bï piŋ. Na lueel nɔm, kënë marathon acï bï lëu, ke lueel no ka ba lëu. Ku kar, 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 lɔ ba ɣet. Yen ke cökda. Abɔ̈ ka dhom wɔɔk. Ku ke ka ka tiatia, ku ke ka juëc nhial. Ke ka yök wɔɔk, ke wɔ rir. Dhuk ciëën, ë kënë, acï Yecu Kërtho acï lööm ke këdït arëët. Alueel wël piɔ̈u, can yïn cï löny. Can ba nhiëër de Nhialic ba waan, alueel Nhialic ke yïn cï löny. Ku akɔɔr ba dhuk. Ku ba lon piɛth ba looi. Ku ba dhuk dhël Nhialic yic. Acie ye roor ke yïn dhuk nɔm. Man yen wɔɔk ë piŋ. Ye Bible aye lɛ̈k wɔɔk, na wël raan ë piɔ̈u wei tëde rɛɛcden cï looi, ku ye ke këpiɛth looi ke tiɛpde luɔ̈k bï pïïr. So, ale Nhialic yïn ku ɣɛn, ë dhuɔ̈k wɔ nhïïm. Dhuɔ̈k röt ë cieŋ de Nhialic yic. What does it mean to repent? Cï man cïn ë lɛ̈k kanitha aluel wël rɔt. Repent, ee kë ril arëët. Aluel a cän ciɛth yïn thïn, wɔ kɔc piny nɔm, wɔ kɔc ye ke dhiëth tënë piny nɔm ëbɛ̈n. Wɔ cie cath dhël Nhialic yic. Wɔ cath dhël dɛc. Ku wɔ nuɔɔm Nhialic ayeku daak. Ku wɔ luui ë ka cie piɔ̈n de Nhialic. Ka ye Nhialic ye jal luel, war ke kënë. War ke ciɛɛŋ, nyaai ka. War ka. Ku bä kënë ciɛɛŋ de Nhialic yic. Bä kënë ciɛɛŋ de yic. So to repent, na yïn cath rɛɛc yic, ka luel awël rɔt në ye rɛɛc yic. Wɛl piɔ̈u wei thïn. Let's say, rɛɛc agak. Rɛɛc agak. Cie man ë raan nhiak ayɔ̈k. Ku luel, cɔk ɛn ca looi ke ka rɛɛc ciëën kë. Na ca la dhiɔp miäk kan ba piɔ̈u wel. No, aluel awël. So yen, akɔɔr bï gam raan. Ë kërɛɛc, bï gam, ku bï piɔ̈u wel thïn. Ku ba nyaai. So yen ka cï Nhialic cï luel repent. Aluel wël piɔ̈u, or wɛl ke we piɔ̈th. Ku dhuɔ̈kkë, and do the work you did at first. Ku luɔikë lon ɣɔn tueŋ ɣɔn. Ë kɔc ɣɔn cï teek rökï, kɔc ɣɔn tɔ̈ Kakuma, kɔc ɣɔn ë duur arëët. Dhuɔ̈kkë, dhuɔ̈kkë duɔ̈ɔ̈r piɛth duɔ̈n ɣɔn yic. Dhuɔ̈kkë në luɔi piɛth duɔ̈n ɣɔn yic. Dhuk kënë ciɛɛŋ piɛthduɔ̈n ɣɔn yic. Tääukë Nhialic tueŋ. Dhuɔ̈kkë röth. Wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th. Ee kënë ale yïn ku ɣɛn. Ku nhiëër ke kë nhiëc cuk piŋ. Yakë Nhialic nhiaar në piɔ̈nduɔ̈n ëbɛ̈n, ku täŋduɔ̈n ëbɛ̈n, ku luɔiduɔ̈n ëbɛ̈n. It means ba piɔ̈ndu ba yiɛ̈n Nhialic. Ku na ca piɔ̈ndu yiɛ̈n Nhialic, ke Nhialic abɔ̈ bï cieŋ yï piɔ̈u. Ku na cieŋ yï piɔ̈u, ke ka kony yïn abï nyuɔ̈th ciɛɛŋde, ku abï nyuɔ̈th luɔide, kë ba looi. So yen ke kë yïn piŋ kë ye kɔc lueel, ku lueel, Nhialic, ya bär ɣa paandu na piɔ̈u. Ayen ke bï wɔ nyuɔ̈th ciɛɛŋde. Nyaai piɔ̈ndiɛn ë tiɔp. Nyaai piɔ̈ndiɛn ë raanë, ku yen aa piɔ̈ndu. Yen aa täŋdu. Ku yen ɛn, ku nyaai guɔ̈u, ku yen aa guɔ̈u jadid. Yen aa guɔ̈u jöt. Yen aa piɔ̈n jöt. Yen aa këriëëc ëbɛ̈n jöt. Ee Psalmist, buŋ David, raan ka jam ya. Because ke kaka guɔ̈u, acïn wɔ ke lëu, ben wɔ ke Nhialic tïŋ piɔ̈u, or save, acuk looi. Cï mandɛn wɔ kɔc tɔ̈ tënë piny nɔm man wɔ röt luɔi, a lɔɔr nɔŋ akïm ke akïm ala ye gäär wal, na lɔɔr thuk ke raan dukan ala ye ɣɔ̈i käŋ, na lɔɔr ke tënɔ. So wɔ röt luɔi. Wɔ ye röt kony wɔ ya. Luɔi de Nhialic, acï yïn ya. Cï Nhialic ë tök, yen ke bɛ̈n bï wɔ bï kony. So yen ke number one step ba kɔn lööm. Ba Nhialic cɔɔl në yï piɔ̈u. Na ca Nhialic cɔɔl yï piɔ̈u, ke ka bï kony. Aa kɔc jadid kaka. But wek kɔc nyic Nhialic, tɔ̈ Nhialic kenë piɔ̈thkuɔn yiic, aluel aduɔ̈kë dhuk ciëën. Because aköl kɔ̈k raan alë bï dhuk ciëën. Kɔc kɔ̈k aa dhuk ciëën, na la ke Facebook nyin ëmënë, nɔŋ raan ë jam aluel ye abun run ke 20. Na ye wäär ke tom bun puɔl, ku luel ɛn cï kɔɔr ba ya bun. Aluel all this time ɛn ya bun, lakin Nhialic that wa liu. Nhialic cï tɔ̈. So, ke kaka, ee jɔk kɔc tiaam. Acan jɔk, acï kɔc ke Nhialic, acï ke waan. Ee tɔ̈ kënë ke kuet teer kënë ke, but ayeku tiaam në riɛl de Nhialic. Ayeku tiaam në riɛl de Nhialic. So, nhiëër de Nhialic, yen ke kë cuk piŋ. Ë buk ya piŋ në wëlkë, ku na cï tooc, ke yïn loi këde. Cïn tooc, cïn ë lueel ku lueel yïn ŋɛ, lɔ lɛ̈k kɔc wɛ̈t ë Nhialic, ke loi. Ku dunë dhuk ciëën, ku dunë rec. Ee kaka acï leer pan nhial. Ba luɔi de Nhialic ba rɛɛc, or ba gam ku cï la looi, or ba la dhuk kake piny nɔm yic, or ba piɔ̈u dhäär, ke kaka acï wɔ kony. Nhialic de pan nhial ariɛr, acïn kë ye nuan. Na yök rɔt, kë nɔŋ kë nuan yïn ke yïn. Ku Nhialic ariɛr, cï lɛ̈k wɔ ku jɔk aca tiaam këriëëc ëbën. So, mïth akäckuɔ, yen ke töŋ cï Yecu Kërtho acï lueel, cï lɛ̈k kanitha de Epethoi. Alueel dhuk rɔt, ku dhuɔ̈i në luɔi piɛthdun ɣɔn yic. So luɔi piɛth ɣɔn yen wɔ Nhialic luɔi në piɔ̈n tök. Ku yeku röt nhiaar. nhiëër yen ke kɔɔr ben wɔ dhuk thïn. Even wɔk, wɔ Kërëthänooi, aye Bible aye lueel mïth ke Nhialic, na yoku mïth ke Nhialic, ke wɔ röt nhiaar. Love one another. That's how you know wɔ mïth ke Nhialic. Wën a lueel raan ye köölë ku cï yï nhiaar, ku lueel an Kërëthäno, ku cï Kërëthäno de nhiaar, kën ke questionable. Ku ke kɔckä, ai kɔc kɔɔr kuɔny, ku ka kɔɔr lɔ̈ŋ. So acï lueel, ku lueel na cï piɔ̈u wël, ku ba dhuk të thɛɛrdun wäär, luɔi piɛthdun wäär, alueel ke an bï bɛ̈n, ku ye camadan aba lööm nɔm yïn. So, ku na lööm en, ke tim de pïïr në ye lueel, ku raan cï ya, cï tɔ̈ agut cï de en, ke yïn, yïn kën tɔ̈ agut cï de en, agut cï thök. Yïn kën piɔ̈u riɛɛr cï yï Paulo, ku cï yï Petero. Ka lueel Yecu Kërtho, ke many, ke camadan alɔ̈m nɔŋ yïn. Je lueel yada, cï jäl lɛ̈k wɔɔk yada Yecu Kërtho. Lueel raan nɔŋ yïth ke piŋ. Ku ya malaika ënë, yen ayök, na nɔŋ yïth ke yïn piŋ. Ku aluel wek, aluel listen to what cï lɛ̈k wɔɔk piɛŋkë, ke le churches, ke le kanitha. Ke wek kanitha tök kënë. Kanitha ke dhetem adöŋ wei. Ke wek kënë ë nhiëër, aluel abuk dhuk nhiëëric. Ku Nhialic nhiaar. Ku buk dhuk në luɔi piɛthda yic. Can aye Nhialic de paan nhial aye lueel buk ya wany de piny nɔm. Ku buk manyda ya ca dɛu. Ku bï kɔc ke piny nɔm bï luɔi piɛthda bï ya tïŋ. Ku na tïŋ ke luɔi piɛthda ke ka wël ke piɛth. Ku ke ka wël röth. Ku bï ke nɔŋ Nhialic. So ke kaka, aka cïn ke wɔɔk lɛ̈k, wɔk Kërëthänooi. Wɔ kɔc cath në ɣɛɛric. Yakë kɔc tɔ̈ cuɔlic. Yakë cath në dhël piɛth, bï we ya tïŋ. Ku na lueel en wu yïn Kërëthäno, ku yïn cï cath ë dhël piɛthic, ke kɔc cie kɔc kuny Nhialic ke, ke ka cop kek Nhialic cök. A cop kek. Ka lek lueel a raan tï na ye raan nyic Nhialic, ku ye käŋ jal looi akë nyic Nhialic, ka cak cop. Ku cï Nhialic cï kɔɔr. So na ye Kërëthäno, ku lueel an Kërëthäno, ka lueel Nhialic buk cath ë dhëlic, ku buk nhiaar. Ku buk wël ke ya luɔi yen, ku buk cieŋ, buk ciɛɛŋde buk nyuɔ̈th kɔc ke piny nɔm. Acan ë lueel a wɔɔk, wɔk aa ambassador. Wɔk aa ke tuɔɔc tënë, wɔk aa ke tooc ë Nhialic, buk kɔc la lɛ̈k wëlke. Cï man a ye ambassador de China, bï lueel a yak, lueel America yïn a yak, yïn ca tooc të yan American. Lɔɔr China, yïn bï la ambassador. Kë yöŋ ya la looi të tiɛn kɔc la lɛ̈k everything about America. America pan yïn la, ku America pan piɛth, ku yïn la, ku löŋ ke en ke ku ke ka yoku ke kɔɔr. Na ye ke tïŋ ke ke ye ror ya ke lɛ̈k ke ke löŋ kuɔn ke America ke, ke ke kɔɔr. Yen ke cɔkda. Aluel a wɔ ambassadors, wɔ Kërëthänooi. Buk kɔc ya lɛ̈k wël ke Nhialic, ku buk ya cath ë löŋ ke Nhialic yic. Ku bï manyde aca dɛu, ku ya wany de piny nɔm, ku buk kɔc kony. So, mïth akäckuɔ, na nɔŋ kë cï rɔt piŋ, ke we lëu ba dhiac ke we läŋ Nhialic. Na nɔŋ kë cï rɔt piŋ apiɛth, ke we dhiac ke we läŋ Nhialic. Bï we kony. But kë kaar ben wɔ la bï, yen kë cï Nhialic lueel, alueel nhiëër. Dhuɔ̈kkë röt në nhiëër, ɣɔn thɛɛr nhiɛɛr wek ɛn. Të yïn raan cï ye roor. Ku na kën ye roor, ke yïn kɔɔr nhiëër Nhialic bɛ̈ny yic, ku ba dhil de kuany yic. Which is, ba lööŋke, ba ke gam, ku ba cath thïn. Acïn yic ba lɔ̈ŋde ya gam, ku cï lɔ̈ŋde gam. Cï man yen Nhialic yen wɔ luɔi ke ka piɛth ke piny nɔm tënë tɔ̈ ke ka juëc ke, kɔc kɔ̈k wɔ ka ke bless, kɔc kɔ̈k wek ka ke bless with different kind of blessing. A kɔc aa ke thiëëc raan ëbɛ̈n, kɔc kɔ̈k aa ke thiëëc kënë ku kɔc. Alë bï raan alë bï lueel Nhialic akën athiëëc ku yïn nɔŋ mïth aa thiëëc kënë. So cï raan kënë Nhialic thiëëc, ku acï raan cï Nhialic cï nhiaar. So kë kɔɔr Nhialic nɔŋ wɔ ke buk gam, na yoku kek ake nhiaar, na yoku mïthkuɔ nhiaar, ku yoku mïth de pïïr de guɔ̈u cï yen wɔ nhiaar, ku yoku deŋ nhiaar, ke ka kɔɔr buk löŋ ke ya de buk ke ya nhiaar, buk löŋ ke ya de buk ke ya gam, ku buk ya cath në löŋ ke yiic. Yen ke kɔɔr Nhialic nɔŋ wɔk. An bï kɔ̈ɔ̈c tënë, yen ke kaar ba lueel, ke ben wɔ la bï, alueel awɛlkë we piɔ̈ɔ̈th të cïn ye roor në dhël Nhialic yic, ke yïn dhuɔɔr rɔt Nhialic, wël piɔ̈u, ku dhuɔɔr rɔt Nhialic. Na ca nhiëër tueŋ de Nhialic ca waan, ke yïn dhuk thïn, wël piɔ̈u, ku dhuɔ̈k thïn. Ku Nhialic abï yen tim de pïïr, abï yen yïn, yïn bï yen eternal life. I promise piɛth ke Nhialic de pan nhial, wɔ bï ke rewarded, wɔ bï ke rewarded. Acan ba cath ë dhël, ba lui ka piɛth, yïn lui reward. Yïn lui reward. Luel raan ye tiam, abï ya cam në tim de pïïr, ku abï ceŋ në paradiso. A reward. Just for you, kë cïn wël ke Nhialic piŋ ku cath thïn. So, Nhialic de pan nhial amit, ku apiɛth, ku ke wɔ luɔi käŋ, ke piɛth arëët. So, kɔɔr bï wɔ piɔ̈ɔ̈th wël, ku bu ya lui ka piɛth. Cï man yen wɔ luɔi ka piɛth. Bu löŋ ke ya piŋ, ku bu ya cath në löŋ ke yiic, bu cɔl piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic, ku bu wɔ kony. So wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yakë lɔ̈ŋ ɣɛn, ku yakë lɔ̈ŋ abun, ku yakë lɔ̈ŋ rɔth. We mïth ke Nhialic. Wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku ë wëëtda buk guur tënë. Cï rɔt la lëu, ke ɛn bï bɛ la bɛ̈n, ku ɛn bï jam kanitha de Smyrna. Ë message dɛ kënë. Ke messages ka buk ke thöl, ku abuk ke piŋ, ku buk röt cɔp piny. Okay, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ bï lɔ̈ŋ. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn. Baba Wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n ku cieŋ athɛɛr ku lec jiëk, ke wël ke Baba acï lëu bï riɛɛr në wɔɔk, aye riɛɛr në yïn. Ka kun ye ke lueel ëbɛ̈n aye riɛɛr në yïn, yïn Yakoba Wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Yïn ke wɔ yiën këriëëc ëbɛ̈n, këriëëcda ëbɛ̈n ë bɛ̈n pan nhial Baba. Agut cï lööŋku. Yen yïn thiëc ku Bɛ̈nydït, acïn raan wɔɔk nɔŋ riɛɛr. Lëu bï raan dä bï ca nyic ke wëlkä. Yen bär na wuut ku piɔ̈ɔ̈th Baba, ku bär na piɔ̈u Baba, ku Ku kony wɔɔk në ka ye teer kenë wɔɔk, ka ye wɔɔk kɔɔr bï wɔ nyaai në dhël piɛthdu yic, Baba. Ku bï wɔ dhuɔ̈k të col, Baba. Acïn raan wɔɔk nhiaar të col. Ee discouragement, Baba. But na tɔ̈ kenë wɔɔk ke wɔ ye riɛɛr. Ëna aliu kenë wɔɔk, Baba, yen ka yen wɔ niɔp. Yen Bɛ̈nydït yïn thiëcku, Baba. Ba lɔ kenë awutku, ke wël cï ke piŋ ke tënë, Baba, ba ke cuɔm ke piɔ̈th. Na nɔŋ kë ca lueel, Baba, ke ye kë ca wuɔ̈c, päl awundu. Acïn raan wɔɔk lëu bï wëlku cuk lueel apiɛth, abï ke tiɛɛŋ ë Jɔŋdït de ɣɛɛr. Yen ka na jiɛɛm, ku yökku microphone de, ke yen ka yen käŋ cuk dik. Yen päl akërɛɛc cë Baba. Wɔɔk wɔ kɔc ke pinynhom, wɔ nuɔmdu ayeku daak. Ku yïn nyic ka tɔ̈ në wɔ piɔ̈th. But ayeku yïn yeku thiëc ba wɔ kony në keek, Baba. Cɔl awuutku thiëi, awuutkun cï bɛ̈n, ku awuutkun bï la piŋ, Baba. Acïn kë lëuku të cïn athiɛɛidu, Baba. Kac piɔ̈u në keek, nyuɔ̈th, kac piɔ̈u në keek, Baba. Alaŋ yadë, the families that are struggling, nɔŋ ka ke nuan keek yïn Yakoba, Baba. Yïn cï kɔc rinku cɔɔl, acï ke wai wei, Baba. Yen Bɛ̈nydït, alaŋ në kɔc bec. Awuutkun bec, ku families ken bec, Baba. Dɔc keek, yen ke wäl, Baba. Nɔŋ raan cï jam ɣɔn alueel ëlë, ë ca jɔr in spirit. Cï man ɣɔn cïn John jɔr. Ku lɔɔr, ku lɔ nyuɔ̈th different organs ke kɔc. Yï cuɛny, ku yï piɔ̈u, ku lueel ëlë ka gak, ë ka kɔc ka cie thii. Baba, na nɔŋ kɔc, nɔŋ bɛ̈ny piɔ̈u, kɔc nɔŋ bɛ̈ny rou, kɔc nɔŋ bɛ̈ny cuɛny, ku kɔc yen ke ka jadid, yen ke rou jadid, Baba. Cï luɛɛldun cïn ë lueel ke thii yen ke liu. Yen yïn thiëcku, Baba, kuɔny ke awuutkun ke, Baba. Yen ke ka kɔɔr ke, dɔc keek, Baba. Ye wäl, yen ke physician number one. Ye wäl, kɔc nɔŋ diabetes, kɔc nɔŋ high blood pressure, kɔc nɔŋ bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i tueny kɔ̈k, Baba. Yïn thiëcku Bɛ̈nydït to set them free from these diseases, Baba. Kaka ca ke thiëc yïn rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thank you so much, mïth akäckua, wek kɔc cï bɛ̈n, wek ca ke loor, wek ca ke leec arëët, wek kɔc cï bɛ̈n. Thank you so much. Wɔk, wɔ bï jäl kɔ̈ɔ̈c tënë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen.